الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла кхеле дӀавийрза, бусалба шарӀан дагалаьца, ла илахӀа иллаллахӀ олаш вай аьнна, олаш кхетар зикр михийна. Шахьадат доаладар, астагӀфируллахӀ олар, Даьлагара гешт дехар, пайхамара салават далар, Къуръан аят дешар, вай даь чаккхе зикр, вача тайпара Дала воашта бенна маьл йола. عليه الصلاة والسلام, хьа Даьла Элча Мухьаммада, пайхамара, дуллал устаза Хьажий, Даьла Элчан устаз Хьажий карахь хьона къадалла дийца, я хайра Ӏайда, бусалба шарваре, Дала вайга дийшар ма цунах мух мел де, Дала асар деза даража мулках согӀа. Дала ший чӀоагӀа кхам бола къахетам Элчангара шафаӀат, устаз. صل على محمد. آمين. آمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. الحمد لله. اللهم اغفر واجعلنا من أهل الجنة. اللهم انفعنا وانفعنا. اللهم بحق محمد وآله. فاتحة. أشهد أن لا إله إلا الله، أن محمدا رسول الله. إلا الله، محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله, Даьла веза яхар, шахӀадат доаладар, астагӀфируллахӀ, Даьла гешт дар дехар, пайхамара салават дар, Къуръан аят дар. عليه الصلاة والسلام, Даьла салават, салам, Дала халкъа хьогале Мухьаммад пайхамар. Шоаш миннате Даьла, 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 халкъа уйла хьажа, Даьла, хьажин бар. Элчан устаза жамаӀат, цӀенача шайх, овлияш тӀарикъат деш бар. Элчан устаза гӀо дина дехкежо хаза кхоачаш Даьла кхийна дӀавижар бусалба ширвайна цӀуху долча цӀен тӀа ден он сузура. Везан Даьла, тхо совгӀата бе хьегар беркате лурий бе, даьна тӀа хьалха Ӏуйре ве, иши мехка дунен ун сиг хош бела. Дунен бале вале бале вахла, аз вале аз вале. Бале аз вале шу даггал вахла мукъа со вахла. Везан Даьла, хьай параз гешт делахь укхун, Элчан суннатаца гешт делахь укхун, устаз вирдин амин гешт делахь укхун. Ший даь-наьна хьакъ беш гешт делахь, ший дезал лоалахой хьакъ беш, къинтӀера валахь укхун, Даьла. Кхоана доагӀа долча къематдийнахьа хьай Ӏаьдала мел хилча гешт де, къинтӀера гешт делахь укхун, Даьла. Хьа шолгӀа къематан Элчан шафаӀат, устаз беркат, Къуръан, иман, шайхин ниӀмат, укхунга тхога Элчан умматага кхоачаш делахь, я Даьла. Мухьаммад. Хьабе, Мухьаммад, да, хьабе. Хьабе. فاتحة. Ер Шервани кхы гаргара дика ха я. Укхунгара яйна са вешийга шуьйра шуьйра. Укхунга доккха я. Гаргара холча хиннай, мичча хана хьа бӀаргагур, хьа цӀагӀа чу воде, юхь елена а волаш, безаме а волаш, ламаз маха а долаш. Зикар зехка хила шоана, юхь баха наха а ма хой, из ма дарий укхун. Лохар вар дика долаш, дика гара саг вар тхо, Дала гешт долда укхун. Арадаьннача хана, йиша усташ олна бац, цу вошча а бата. Цунна цо даь гӀулакх кхоачаргда. Кхыча дӀа а ца вохийташ, со гара саг ца хеташ, вода ха а яхаш. ДӀа ца вохийташ, иззал цхьана баьхар еш. ГӀулакхаца вар из оаха. Тха олаш из йоацаш, цхьаькха гаргало йоах. Тха йиша йоӀ я оаха воӀ. Дала гешт долда укхун, Дала къахетам болба. Амин. Амин. Ассаламу Ӏалайкум. Из чӀоагӀа йистхила. ЧӀоагӀа хилва. ХӀама я яхаш мо. ХӀама, хӀама. Ший водаш хана со воацаш дӀа а вода, цо массаза, со хьалха дӀатӀаваьлча, наӀарга кхоачаш веза, ваьа ве наӀарга хьаотташ. Лоалахо дика мел вар аьлча, хьона везача гӀулакха массаза а кийча волаш, велавенна волаш, ший долаш ба хӀама хьо царна, ший мел дар хьона хьалотта, иштта дика лоалахо вар ер. Нахаца безаме вар ер. Укхаза хьа мел лаьрхӀача Даьла раьза хилва шоана. Дала дегӀа вар ер. Амин. Тешал майра беш вола. Бетта боккхаш хургда шо, даьна кхоачам болаш дар дале деций, тахан дунен тӀехьара ди долаш, ахарте хьалхара ди долаш ма вий Шервани. Цудухьа Даьла ший духьа аргда аз сайна унахь ховш. Тха найц вар ер. ВаллахӀи, из гаргало хьахилча, дукха а из гаргало хиннад. Вахар-вар хоза долаш, йистхилар хоза долаш, кӀезига гӀулакхаш долаш, бехкеча нахаца леладе дезаш долаш дола гӀулакх дизза кхоачаш а деш, иштта чакхваьлар ер. Укхунгара ер гаргало хинна хьакхийттача, эсала дош, оагӀора дош, новкъа хургдолаш дош, цхьа дош укхунгара хьахезадац, вахача метте дукха хӀама нийса ма лой, ала безам хилва. Цхьа дош дена шийгара хьахеза саг вац, церан хоза дош мара. Иштта хоза гӀулакх долаш, камаьрша волаш, котар гӀулакх иштта леладаьд укхо, иштта чакхваьлар ер Шервани. Арахьа укхунца кӀезига ха яьккхай аз. Денал долаш, гӀулакх долаш, хоза гӀулакх долаш, камаьрша волаш, цига иштта чакхваьлар ер. Укхун да, вежарий дика дагабоахаш ва со. Дика гаргара нах болаш, дика къонахий болаш, дика цӀа дар акхар да. Дикача цӀен тӀара саг ва ер. Иштта укх дунен чу леладеш дола хӀама иштта леладеш чакхваьлар ер Шервани. Ер тоаба ший само дукха езаш вар ер. Бусалба нах ший само дукха безаш вар ер. Хоза гӀулакх долаш иштта чакхваьлар ер. ТӀаккха дий хьона, эшача метте бусалба наха, хӀанз укх лоалахочо, хьасан аьннача тайпара, ший са далла долаш, иштта камаьрша вар. кийча вар, чакхваьлар ер укх дунен чу. Бусалба наха ше веза волча, ший само бусалба нах беза-беза, укх дунен тӀа яьккха ха, Дала яхача наькъа тӀа нийсвала гӀерташ, уж чакхбаьнна, Далла духьал водаш ва ер тӀаккха. Ший дегӀах даьхка хоза гӀулакхаш бахьан долаш, укх наха укхул оамалаш бахьан долаш, эздел бахьан долаш, Дала укхунна укхо леладаь гӀулакх бахьан долаш, укх тоабанцара хоза гӀулакх бахьан долаш, къахетаме волча Дала ше каша Ӏоаспа, жожагӀате Ӏоаспа, лораве, шийна езача ялсмале дӀачуваха Дала пурам лолда укхунна. Дала даькъала вовле. Укх тоабана цхьа ши дош аргда аз, валлахӀи, ер тахан венна воацаш санна, е гаргара саг венна, халахетар ма дий ер доккха. Иштта дийна, дега дийна, цу дог хьал ма диза, да е тоаба бӀаргайайта. Сийсара ер венна ва аьнна тхо хьакхаьча, е ков хьалдиза нах бар, тахан ерал халкъ да вож. Миска нах ма бий вож вӀашагӀкхийтта. Къахетаме волча Дала ший тхона а, шо дезачарна массанена Дала ийша ма долда. Дала шо хьега ма долда. Даьла раьза хилва шоана, Дала даькъала вовле. Укхун да тха йиши воӀ вар, дика да а волаш, дика нана а волаш. Шура вари дика гаргара саг волаш, укх ала ма деза дӀааьнна, бусалба а волаш, дӀакхайкаш тешаме а волаш, дика саг вар ер, Дала даькъала волва. Вода мехка да, вода ер бахьан ара ма ваьнна, Дала даькъала волва. Дика хилар укх наха а хургда ер мишта. Хьасан, из кху год курна. Ширвани тӀа цӀенца гергуй волаш да. Ай, вай цига вахар, варзалаш, хьабоал. Укхо нийсденна. Ламаз, марха вайна хьара долаш ма вай. ГӀиллакх, гӀулакх хоза долаш хьара ара ма аллара. Цу да. Дика саг вар. Доцца. Дала даькъала вовле. Духхьал ший само цу дӀаваха новкъа долаш, хьакӀездаьккхар ара дӀаваха веза. Е со ца веза, со ца веза. Сох гаргара саг хетар цхьа, наьха санна сох бехк а баьккха. Из цӀа укх цхьа къаьна цӀа дагӀар волаш, из цӀа хьадаьлла. Со орцагӀа даьнна, хьайна сох гаргара саг хетар, укхул аравала пурам дац хьона, аьнна, сога. Иштта чӀоагӀа гӀулакхаца вар ер. ДӀаьха дувцац аз, лоархӀ дац аз, дӀаьха дувцац. Дала даькъала волва. Амин. Акхар мел аьннар долаш вар ер ший дегӀаца. Дала гешт долда, хьабаьхкарий Дала гешт шуна долда. Муса. Эши маша дуал. Ер Ширвани тха даь-воша. Дика дог чудоагӀаш, бусалба дог чудоагӀаш саг вар ер. Ер мел вахача хана ший даьна, нана дика воӀ волаш, вежарашта дика воша волаш, веза дика да волаш. Оаха дика даь-воша волаш. Бусалба наха дика бусалба воша волаш саг вар ер. Иштта чакхбала вӀаштӀехьадаьлар укхун. Дала къахетам болба укхун, Дала гешт долда. Тахан дика орцадаьннад укхун. Дала дегӀана, укхун вукхал аш баьккха гӀулакх Дала духьа хилва, Даьла раьза хилва шоана. Дала ял йолда. Саг вий йистхилаш? Дала ший дог леладолчун, шун тӀехьа дог леладолчун. Оаш Ӏа мел леза ког Дала къинош Ӏолегадеш мел еза беш хилва шоана. Укхун ала мел деза хьааьнна латташ да, аз сагарга Ӏотохаргда, хӀанз тӀехьарча заман чухь цхьана лелар тхо шоай. Тезет долаш хилча, кхашта долаш хилча, кхы мел саг цхьан гӀулакх лелаш хилча. КӀезига гӀалат венна моттиг хилча, Хьасан, метта воаллалахь со, оалар. Иштта да хьона аз дӀааьлча, бокъо дӀаэцар, кхы хӀама ца оалаш. Дика бусалба воша къаьстар сох. Вайх къаьстар кхы. Дика саг вар кхы. Ала хӀама доацаш дика саг вар ер. Кхы мел заман йола. Дала вода моттиг даькъала йойла. Дала дӀадахача метте цхьана вӀашагӀ тохалда вай массавар. Даьла раьза хилва шоана, Элча устаз раьза хилва шоана. Вай масса доагӀача даьна гаргара, укх цхьанарина Дала даькъала волва. Ширвани ераш бус халхар хиннад укхун, пӀаьраска бийса каша ваьккхав. Раджаб бетта деза ха йикъо лаьцар ер. Дала даькъала волва ер. Тхона атта саг вар ер, тхоца зерате мулин вий ер. Укх юрта ура лаьтта вале, кӀезига лаьтта вале, дукха лаьтта, цхьа ши эзар совгӀа тур хулдар вогӀа. ТӀаккха наха юрта мега-мегаш, ваьха-ваьха, чакхваьнна дӀаволалуш саг ва-кх ер. Дала даькъала волва ер. Ала. Геттара гӀадвахе, дог дилхе, хьасо. لا إله إلا الله. Ширвани син совгӀата, Даьла ший дӀа. Итривиза, бусалба наьха каш ахлош да, Даьла ший дӀа. Ширван Ислам, вай даьш-наьно ший валин, вай сагӀа да, ай сатувш, эхар йиза, эхар ахло, Даьла ший дӀа. Беш бала, хош беш бала, устаз Хьажи. إلا الله. 48. То есть سبحان ربك رب العزة. آمين.